belai na khabai lamsoga ani friend songno norok bahai tongbai khaklai norok kahamno tongbai na haina hai ang Ruhit Deborma ani lama katali YouTube channel o ang norok bai phai kurung jau kha nai tongi norok ang bai baksa paithok jara ang norok ni bagai kok tang kok lop motivation education light step style tai technical ama hai kaham video rok snamboi truk khai tubai tongo kaisa norok nai tongdi soya khlai boni bagai ang paithagon rong ne belai na hambai o videos tinis nambui tumani hingke kaisa kok kusar mani kaisa borok kok kusar mani kaisa chela phano kaisa buri no kok kusaru eba kaisa buri phano kaisa chela no kok kusar kha haifano kok kusarai bandir homani kok hingke phadi khnalai naile siwanu o video tamosikya hingke jadna norok ani videos rong jadna hamjagai tongka hingke ba kaisa like khai ridi tai kaisa subscribe khai ridi tai bell icon toknani tapok di karon hingga ke jefru ani video upload ungo norong nai puila sigang nai manani bagai hambai hingge phadi tabuk changlai sinai tamosikya khnalai nailai sinai kaham keboni khlai mania phananu hamya kebono ta khlai di khum ungai barai mania phananu busu ungai ta busadi mutai ni samungno tangai mania phananu borok ni samungno tangoi tongdi borok themara ungai ta busadi nung shaitan hinei bata hinjakdi dormoni lama o thangai mania phananu papini lama o yakungta beradi khomungai barai mania phananu busungai ta busadi kaham keboni khlai mania phananu hamya kebono ta khlai di khomungai tongai mania phananu busungai ta busadi kubi kokno sawai mania phananu tatal kokno kebono ta sadi siringkhai tongmano kaham hamya kebo bai ta hinjakdi sadi jodi nangoi tongkha hingke kaham khe bukha wansukdi boni ulo buku khulukdi khum ungai barai mania phananu busungai ta busadi kaham keboni khai mania phananu hamya keboni takhadi khum ungai barai mania phananu busungai ta busadi keboni nukhungno sajogai mania phananu keboni nukhungno hortaridi keboni gosawo bithi phuloi bandioi mania phananu som phuloi ta hiogridi sati ungoi chungoi tongdi nung munak ungoi ta busadi khum ungai barai mania phananu busungai ta tongdi kaham keboni khlai mania phananu hamya keboni ta khaidi khum ungai barai mania phananu busungai ta busadi mungsa chari mania hinai kiriya phananu kebono bisari thani phano kiridi hamya tomungno yakarai mania phananu kebono bukhano dukhuri oi ta hiogridi mutani mungno mala notiyei jokui tongni phungbai sarik nung khomungai barai mania phananu hamya keboni ta khlaidi kaham lama o himna thangke dukhu koste belai no manai mano busu lama no himna bo nangai mano haifano naharai naidi nung kebono ta kiridi busu bulungo no khum naithok ke barai bo tongo sal haike chungoi tongdi nung joto jagano pirsawai joto borok bai no kaham hinjagai sak sangno chungsawai khomungai barai mania phananu busungai ta busadi hambai tini asuk jarano hingke boni ulo tebo kaham videos rok phai tongo kaisa videos namnani bagai 10-15 din rok nangoi thango friends norok ani mehnat ani je porishram khlaimano ani hard work khlaimano norok jatno dami khangkai ba alo kaisa like khai ridi ang aboni bagai norok no koi haru paita ko hambai belaino all the best I love you all.